Hi friends, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to RYTL Learner. Acá gorí onora bekkún bála asón. Aijja uggwá onorar hañsé uggwá bodda opportunity loiyaré, uggwá online working opportunity loiyaré onorar hañsé házir óiyum. Mani onora górot boi tákiyaré, górottu ham goríyaré uggwá bodda uggwá income gorí faribá, bála uggwá income gorí faribá. Górot boi tákiyaré onora online social media re use goríyaré bála income gorí faribá. Uggwá opportunity loiyaré onorar hañsé system loiyaré házir óiyum. Waise to bout system ókkol asé online working goríbolla, online tu social media re use gorí tiya hamabolla, kintu onorar hañsé ze uggwá aijja system loiyaré aiccóm, e system ibá óilde beci unique, ar e system ibá mazé onora ham goródde óile joldi fast growth gorí faribá. Toi system keén goródde óile onorare system or babote introduce goraim, keén gorí tiya hamadde, maincé hodún hamadde, ar mui hodún hamaiyum de, mui hottolóti ham goródde ibá deháim. Ek nombor óilde añárar Rohingya community loi beci ibá uggwá opportunity, bodda uggwá opportunity, yián óilde de ki onottú ibá system or mazé ham goríbar somot hono documents no laibo. Arekkán óilde one duniyar ze hono kunattú ham gorí faribá. Arekkán óilde, titiyo óilde one ibá 100% safe diya mone gorí faribá, 100% ibá safe feel gorí faribá, one tiya zenno hamaibá, ibá one nelai feli faribá, ar onor tiya ibá honikka onor loi fraud ó gorí no faribó, fura safe, secure, hono ekkán onor system ibár mazé fraud de yián lot no faibá. To añí ende héndilla hoóidde no, system ibár babote study gorí baade, system ibár mazé añí kúde nize ham gorí baade, tarfore añáttu mone goijjé de ki, há, añí zodi añár bái boinaindóre zin añár community members asé, itará zodi share gorí dile, hítara benefit hásil gorí faribó. Héen gorí aijja añí onorar video ibá banaiyaré onorare share goron beci zoruri mone goijjó de tolla, taki onorare benefit uthai faro. To añí onoralla eddur gorí fari dóile onorare ar uggwá báiyolla eddur gorí faro mone añí acá gorí. To onorar ekkán córom ekkán request, one zodi video ibá zodi soón dóile one ar uggwá video ar uggwá báiyore share goron, kiyólla ar uggwá báiye zeno onor video ibár faida uthai fare, system ibár faida uthai fare. Ar zodi one zodi channel ibár mazé zodi noya ón dóile please subscribe goró ar like goró. Toi acá gorí onora video ibá becittú beci maincór hañsé share goríba, taki ar uggwá báiyo e system ibár opportunity fai fare, ar system ibár moka, faida, benefit uthai fare. Toi aiyó, time re waste no gorí ar añára sai video ibáre cúru gorí, ar ki gorí tiya hamaidde yián sai. Ek nombor óilde añára ze alak alak decór mazé ham táki, añárar mane dec hóraf ói giyói, alak alak decór mazé táki, to añárattu hono ekkán nationality nai, card nai, documents nai. To e system ibár mazé hono ekkán documents sára one ham gorí faribá, onottú hono documents no laibo, ar ibáre one fura 100% secure feel gorí faribá. Secure kiyólla feel gorí faribá, secure kiyólla de, safe kiyólla héen goródde óile ibá óilde decentralization system uggwá. Ar ibá óilde blockchain technology r mazé depend goré de. Thík asé, añí buzái diyum. Decentralization system hoódde híba, híbar mazé mani hono uggwá CEO no táibo, hono uggwá MD no táibo. Yani system híbar hono uggwá insán, hono uggwá human body r control no táibo system híbar mazé. Company ókkolor mazé system or mazé control táke de, tará company ókkole fraud gorí fare, ar system híbar mazé hono uggwá human body r control nai de tolla, hono uggwá insánor hát nai de tolla, onor sáte hono dhilla gollot fraud gorí no faribo. Ar blockchain technology hoódde ibá uggwá endilla system, system híbar mazé hono system zodi one zodi set gorí dódde óile híbar mazé ar honikka onor hañsé, onor document ore, onor data re hack goríbar ekkán hono ekkán chance no táke. To ibá decentralization de tolla ar blockchain technology r mazé depend de tolla, one 100% yián secure feel gorí faribá de ki ibá añár loi ar hono uggwá maincé fraud gorí no faribo. Onor ekkán yián suppose ekkán example dite saiyum, báiyain, zenno ham otóba fraud ókkol zin ó, fraud ín ki insane goré de naki technology goré de? Honodin technology no goré, fraud goré de insane, technology r help lode. To ibár mazé system ibár mazé hono uggwá insanor át nai, hono uggwá insanor control nai. To onorar hañsé fraud keéngori óit faribo, onorar fraud keéngori gorí faribo, technology ze hono somot mazé fraud no goré. To híyanolla buli ar ói, mui ibár mazé study gorí baade, bout lamba somot dhori study gorí baade aijja video ibár modde, taki onora system ibár benefit uthai faro. Ek nombor óilde onorattu hono document no laibo, dui nombor óilde onora duniyar ze hono kunattu ham gorí fariba, ze hono country ttu, Malaysia ttu, Bangladesh ttu, India ttu, US ttu, ze hono decottu onora ham gorí fariba. Titiyo nombor óilde onor system ibá bilkul safe. Onore, onor tiya hamaiba de híbare honikka hack gorí loi feli no faribo. Ar onor tiya zenno hamaiba, ibá óilde US dollar or mazé hamaiba de, one aramse easily one tiya híbare one withdraw gorí fariba. Yián nela feli fariba. Toi yián buzí faijjó de ki añárar system or baade trust asé, ar system fura duniyar mazé ham goré, ar onora system ibár mazé ham gorí bála gorí tiya hamai fariba. Toi thiañ keéngorí hamaidde yián aññí onorare deháiyum, maincé thiañ hamai né no hamá, ar aññí hamai né no hamai. Toi añár babote onorare ki gorí hoóbolla saiyum, aññí de Karim, aññí uggwá student. Ar aññí yar age alak alak platform ot ham goijjílam, mani social media re use gorí, social media ot aññí online duara ham goijjílam. Toi hér bútore aññí network marketing ot ham goijjí, hér bútore bout challenges face goijjí, ar ham goijjí mani aññí beci learning ókkol goijjí. Learning óilde beci important. Toi learning goitte goitte aññí system ibá añára foóñici giyói, system ibár babote goto last ek mac age zainní, zani bade ibáre fura study goijjí, study gorí bade aññí June macor, e macor 11 tarikké join óiyi. 11 tarikké join ói bade beci mozar hotá ki zano ze? Join gorár fúañti fúañti ek din bade aññí 1200 thiañ system ibáttu hamai. Toi 1200 thiañ beci important no, kintu aññí uggwá nize learning gorí ar hamai de ibá añálla beci valuable. Toi tarfor din aññí 6000 thiañ hamai, tarfor din aññí 8000 thiañ hamai, ar aññí age hoó fore de yián zoruri mone no gorí. Toi endilla aññí bála bála payment ókkol banai system ibáttun. Aññí onorare fura, of course, proof deháiyum, screenshot deháiyum onorare. Toi héndilla héndilla aññí system, mane earning goijjí ar aññí hom se hom US dollar aññí 225 dollar foijjonto hamai félai 7 dinor more. Toi ibár system aññí zodi India, ibár more zodi India rupees or more convert gorí dile logbog 18,000 thiañ foijjonto ói zagói. Toi ibáre mani system ibáre endilla unique de tolla, system ibár more endilla unique system de tolla hamai faijjí de. Of course system more dom asé de, system unique de, system sóiyi de, hétolla hamai faijjí de. Toi yá yó aññí onorare yá mone goijjí de aññí hamai faille onorare of course hamai faribá. Aññí mone goijjí de ki añáttu yián añár community re share goron zoruri de tolla aññí aijja onorare video banai onorare share gorí de. Toi aró endilla aññí toi ibá añáre de start nibo de añár learning. Toi aññí toi aijja starting goijjí de. Toi bout añár senior ókkol zará ham gorér yar age lóti ibá añár beci bála bála payment ókkol bana, bála bála thiañ ar income gorér. Toi aññí hono ibáre fura part time, full time diyaré gorí de no, ibáre part time diyaré gorí de 2-3 gonta diyaré. Toi onorare endilla, onora zodi job goró, onora zodi study goró, toi onorare 2 gonta 3 gonta diyaré ibá añára ham gorí faribá, ar bála income gorí faribá. Ar system ibá beci unique de tolla onorare mui system ot introduce goram. Toi onora ham goródde óile onorattu ki ki jinis laibo? Laptop laibo? No. Onorattu laptop no laibo, bas onora uggwá mobile loiyaré onora ham cúru gorí faribá. Uggwá onora internet wala bála full internet sole de héndilla uggwá mobile loiyaré, smartphone loiyaré onora ham cúru gorí faribá. Toi onorattu ekkán jinis óilde onorattu learning ore interest táa foribó, zettún mone one learning, onora zodi learning zodi gorí faro de óile, onora zodi learning goríbolla interest ó de óile, one bilkul onora thiañ hamabolla onora honikka rukit no faribó. Learning óilde beci zoruri, onora learning óilde onora success or doroza. Toi híyanolla onorattu foila cíka foribó, keéngorí ham goré de, keéngorí goré de, ar zodi one system mozin zodi ham goré de óile, one job or more ham goré, one job goré de híyattu bolke beci hamait faribá. Suppose one Malaysia more ham gorér, one 2000 thiañ hamor, one ibáttun 2000 thiañttú beci hamait faribá macor more. Kintu onottú system ore follow gora foribó, ekkán mone rakíba, system ore follow gora foribó, onor zeno senior óibo, onor senior, onottú senior hotá mana foribó, senior ziyán hoó híyan gora foribó, onottú nizor demak no laga foribó. One zodi system ore follow gorí ar onor senior zendilla cíkar, onor héndilla zodi ham goró de óile, one 100% one success óiba de yián. One thiañ hamaiba de yián 100%. Kintu one zodi onor demak lagai de óile, onor demak mozin ham goró de óile, one honomikká success óit no faribó. Toi yíanolla aññí onorare fura guide gorí fariyum, one ham keéngorí goríba de, keéngorí cíkiba de, ar system ibá añára keéngorí success óiba de, aññí onorare fura guide gorí fariyum, one yíanolla onottú learning babote onottú tension gora no foribó. Onottú main jinis óilde learning or uore onottú interest táa foribó. Toi yián buzi faijjí system ibá añára aira success óit fariyum de yián. Toi onora ze hono decottu onora ham gorí faribá. Onora zodi interest ó de óile, ham goitto só de óile, onora ham gorí faribá system ibá more. Toi keéngorí ham gorón de, añárattu keéngorí zana foredde héndilla óile, onorare aññí fura information personally diyum. Toi yiántu aññí eddúr hamai de yián aññí onorare screenshot deháiyum, onora screen or more ehón loi zaiyum, screen or more saiyum, ar aññí hodún hamai, maincé hodún hamar de yián. Toi aññí onorare yiántu screenshot or more dehái aiyum. Toi aññí yiántun Google or more aigí goi, aññí yián more system ibáre search goríyum, system ibár nam óilde Forsage. Toi aññí yiántu agottú yián hoóbolla saiyum de, añára zibá e system ibár more thiañ hamai, ibá óilde US dollar more hamai de. Toi aññí yiántu search gorí system ibá óilde, search goijjí busd.forsage.io, busd.forsage.io. Toi itar website aigí goi, aññí yiántu click goijjí, search goijjí, website more aigí goi, aññí baade aññí yiántu ze hono uggwá account ore, ze hono uggwá ID re search gorí sai fariyum, hone hodún hamar de yián. 1ttú lóti 550 nombor ID r bútore honó uggwá ID re onora yiántu search gorí faribá. Toi aññí yiántu ID gán search gorí di, ibá óilde 1472. Toi ibáre añí search goijjí, ID ibá aigiyé goi, ibáye hodún profit goijjé dé onora dekór, ar hoóñtte join lagai dé híyan dekór. Ibáye otú eggúa date dekór, eggúa 1 tarík, 1 mac 6 tarík 2021 or mazé join goijjé, logbog der bosór oddé eriya. Der bosór or mazé ibáye hodún US dollar hamaiyé dé héen goddé óile, yián tu onora profit or mazé dekór, 3,60,056 tiya eggúaye der bosór or mazé earn goijjé. Mane 3,60,000 foijjonto eggúa US dollar hamaiyé. Toi hondilla profit, hondilla fast growth dé híyan onora imagine gorit faror. Ar eggúa ID saiyum. Ar eggúa ID re añí search goijjum, híba óilde 2295. Toi ibáro onora joining dekít faror, eggúa join goijjé dé óilde same, mane same somor mazé 1 mac 6 tarík 2021 or mazé logbog der bosór foijjonto óigiyé goi. Toi ibáye hodún ham goijjé dé, hodún tiya hamaiyé dé héen goddé óile, yián tu onora profit or mazé dekít faror, ar ibá óilde US dollar hamaiyé dé ibáye. Eggúa yián tu hamaiyé dé hoito 4,184 tiya. 4 dollar eriya, mane tiya no hoiyum añí. Toi ibá óilde hoito 4,000 dollar foijjonto eggúaye e system ibáttun hamaiyé der bosóror bútore. Toi yián onora dekít faror hondilla fast growth dé híyan. Endilla hon eggúa system asé né ze system or endilla fast growth óilde híyan. Ondilla hon eggúa job or mazé onora fast growth foribá dé híyan onora imagine gorit faron, expect rakít faribá né, bilkul na. Onora study eriya hamor fuañti fuañti onora part timely ibá goródde óile onora endilla mane bála profit onora zodi system mozin ham goródde óile faiba dé kintu. Onorar upline, onora zeno senior asé, ibáre zodi follow gorí ar tiya follow goródde óile, hé eggúa zendilla hoór héndilla goródde óile faiba dé. Onora demak solaile kintu onora no faiba. Itara, itara demak no solai, itarare zendilla cíkai system héndilla mozin itara ham goijjé dé, tolla success ói faijjé dé. Toi ehón añí añár senior zeno asé, híbar ID deháir, híbar ID óilde 53109. Toi ibáro yián tu profit onora dekít faror, eggúaye goto 9 mac or mazé hamaiyé dé, eggúaye foila ID join goijjé, ID join gorí bade hono ham no goré. Toi ibá 7 mac foijjonto iya ham gorá cúru goijjé dé, eggúaye yiánottu system ibáttu hamaiyé dé 3,819 tiya foijjonto ibáye system ibáttu hamaiyé aij foijjonto. Toi ibár mazé mane hondilla growth goródde yián onora dekór. Onora mane dekít farodde ki, buzít farodde ki, hondilla fast growth dé híyan. Ar onora zodi ódode héndilla system mozin ham goródde óile onora becók hamait fariba. Toi yián tu añár ID ibá onora search gorí deháir, añí hoto dinor mazé join óiyi ar añí hodún hamaiyí dé yián. Añár ibá óilde, añí de ehón starting aijjó 13 or mazé gorí dé, toi onorare dehái di, añí hono beci no hamai, bilkul hom hoite hom. Kintu añí aijjó learning or mazé así, incállah learning gorí mane hamaiyí dé bilkul of course. Hono giya nai, cók nai. Toi yián tu óilde añár ibá óilde Karim, Mister Karimor ID óilde, eggúa join óilde 11 tarík 6 mac or mazé, yáni June mac or tari añí e mac or mazé just join óiyi dé onorare hoiyí no. E mac or mazé 11 tarík or mazé join óiyi, onora yián tu date dekór, tarfore yián tu añár profit dekór. Toi añí yián tun aijjó foijjonto 225 dollar foijjonto hamaiyí logbog. Ham goijjí dé, añí ham gorí dé 8 9 din óiye dé eriya. Toi 8 9 dinor bútore añí zodi 18,000 tiya Indian tiya hamaidde óile, toi ibá onora buzít faror ki hoddúr profit dé híyan olla. Mane hoddúr profit dé yián onora buzít faror. Uggúa maincé job goré dé híba edde hodún goré dé. Mane uggúa maincé job goríle edde hodún fa, ítara becittú beci 12,000, 15,000 eddur fa dé. Toi ibá ammár beci joldi fast growth fariba, onora hamor fuañti fuañti onora yián mazé bála income gorit fariba, bála earning gorit fariba, onorar mane time becittú beci onora 2 gonta to 3 gonta diyore onora ham gorit fariba. Toi onottú zodi aró full detail zodi video aró lage dé óile, mane onottú full detail saite mone hoó dé óile, keéngori ham goródde, keéngori tiya aiyédde híyanor babote onora zodi request goró dé óile añí video areggúa banaiyum. Ar onora full detail onorattú zainto mone hoó dé óile, onorattú onora ham goríbolla interest ó dé óile, one comment box or mazé onor nam ar onor phone number, onor address type gorit fariba, onore contact gora zaibo. Toi acá gorí one beci bála gorí video ibáre buzí faijjó. Ar onore zodi video ibá zodi honókiyór duara zodi send gora giyé dé óile, one híbar loi contact gorit fariba, ar hé goille ar keéngori join ówa foribó, keéngori ham gora foribó, ar one híbar loi contact gorí one híbar fuañti ham gorit fariba, híbar fuañti join óit fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.